gone mo ga ra motswamo ke tla bo ke lo eteletse pele ke senosi ke na le rre ga bo Fane Mbwe mme re tla simolola ka thulaganyo ya bobedi e leng ya go reetsa dibui mme sebui sa rona sa ntlha batsadi ke mooki jaaka e le tlwaelo mme kante rre bobedi Modisenyane and nnye Pheto ke kopa ka thulaganyo batsadi lo tle le direng jalo. And one other thing, go pula mme ga re batla go kgopetsa a gonne mo go rona dibui gore go pula e raya eng e raya gore ko pele ko re yang teng re ka nna re fitlhela gona le bothata jaanong a re nneng mindful of that fact ga re tla botsana ka kwano ka chorus eo mme bobedi nnye tsamaelang ka fano bagolo ba a re seka kwano emma Ntate ha ke sa simila Yesu uthuse ke tsebe holokile Dumela mputa ga Modimo o buangwe ke bobedi Modisenyane ke ngwana wa ga mme Modisenyane wa boraro mme re mo kile ka lobaka o simolotse go lwala ka July 2023 ina re bana ka July ke bona sa tsoga ka mo kopa ka moraga mme a re sa merotlhe re go nna go lobatse go go woke a ba re ga ke go twa ke tsoma ja re tenyane ke be ke bolelang khonne le nna ke bara ke re mme kana le ke mora ke re go lobatse re go nna mo go teki o tla boa mme ba bua le ena re ka ga ke go twa ke sa ke go e rile ka sonta ga ke jaanong ke tshwantse go emela ke dikologa ke ne ke a go go ene ke bua khantile ga fo a tshare jaanong o emetse re sa tsamaya re be re tsamaya ra lobatse ra etara nna a bolwetse ba oketsega ra nna re mo isa tleliniking le ngwana ke a bua ile ka September gone ka 2023 a robaiwa ko Athlone bolwetse bo ntse bo gola a tloga nna botoka nna ya sepatela tswa go itlhella ka ngwaga o hitileng wa 24 bolwetse bo oketsega mo go ene mme re ntse re sa fele pelo re na le tshepo le tumelo ya gore mma rona o tla fola ina re ka di 29 tsa ga December last year ra bona nna botoka ra itumela gore hey mma rona wa fola kante o tlhatswa ditsela di-30 ile birthday ya gago o tlhotse le rona itumetse ke ntse ke morake re wa reng birthday girl ga ke re sepe ngwana di-31 nyare tlhotse le ena go le monate a tshega ga re nkele a re Magdalene Modisenyane le kante mma rona wa fola mme ya re ha masigo a sena go kgaogana ka bo 3 seemo sa gagwe sa change ra nna fa leng khonne ha thoko ga gagwe khantela ra re mise sepatela ga ke mo leba yana re mise sepatela ka wa ga borone kana ha ba maleki a ba ra re mise mo ba maleki le ditšhima ra ke se mo arabe ga ke leba mme ke bona gore seemo sa ga se sone masasa mokgonna re tsa mo rora ke bo tshwere le tshanyana ke tsamaya ke boela go ka moreng ke ya go fetsa ka 7 ke hantsi ke ebile ke a rora re se go tlo go bona banda ga e eme sentle ga nna sentle ka tsamaya ka etla ka mo lebella khone mo mathong ka leba mme ka lebella khone mo mathong wa mo tshwarang tsa re ene ditsi maoto ya gona a tsidisi be ke mo lera ka nna re bona a bona re motho gae o tsamaile
ebile gona khona le wa re ka re le gae lebella le phalsa ra gona go tloga ga yena teng ra phutana rona ra ditsela lesika go nna rona ka le go mmontse ne re tsana ga ra re se se patela re go certify gore a o teng kana gae mme go se patela ba re difotsa gore ma rona gore tlogetse go tsamaile a mo ba ga ma rona o re ba le ka kagiso a bone ke lebogile Andy Nyepepe thank you Dumelang Peter ga modimo a re dise ke ni go fana ka bona go teng le go ntlela 184 go be le tsamasi lang go le 184 go be le tsamasi Dumelang Peter ga modimo nna ke bidwa Nyepepe morwa motswa ke mosadi wa moitseto ka sekgosila jaanong yaka le gone ke emefa yana ke a go ema boemo ba ba bisang ba go tsheding mamane mme a ke go batsela mo o tla emang o tlo go bua ka lerato mme a bua ka kgodiso e ntle mo go abusi mme a ke go tsela gope mme di buisa maabane di bua ma tota le kgareke di re tsetse mafoko a ne go tla re ka go tutwa teng go na le basadi ba golo fa basadi ba golo bana ba ile gore ba le ba itsa go tsheding mamane la itse mamane monna mme monna wa kana go utlwa kana ke ra mophata wa mmanna ke monna a bone mabotshedi mme he ne le mathata na filo talente go ke teleng gore tla le ra yana e be o ikeleletse gore o tlo go sala le rona rotlhe bona magana go utlwa go betsekwa ya go ipe bana o ba retetsa ke tsore yana go tlo go ira jang mme o butsa phakhe e leng gore ya go itse ga gona ya e o pele go o ga ithiba e tona thata ga gona motho o re ka e tswalang ka ene mabotshedi e ne le motho o siameng o e leng gore ke motho o ratang kagiso o ratang batho ba ba nnang ba itumetse
jaanong nna mo gola leng ga gagwe bona basadi ba golo ba utlwang kere ke bo mogolwela mo na a tsamaya le bone sengwenyana le ka kama go bua ke sengwenyana se bo motshelo a tsamaya le bone sengwenyana se bo motshelo bone basadi ba golong basadi ba golo bane be ba ntlogela mo moselong wa teng ba thomagana botlhe ba tsamaya ga ba tsamaile ga ba tsamaile be le gore jaanong mo diphatlheng tsa bone wa re soma mo go tsone a ba re soma mo go tsone a ba sala le rona rotlhe a sala le rona jaanong a ka nna a setse rona yana o na se batle gore ere ga kgwedi e fela ka bodi ena na a tseba ka bo 20 ena le ka ngwana ya ka bo di-1 ka bo 5 ya le ena a se mongwe e ga di-20 a ya ka a go gata ka go gae nne le mogolo tota gore a batla gore bona nna setse le rona nna ebile le re ga bona botsa ba bona motšhanang jaanong ke setse le ene jaanong go lwala ga gagwe nna gore tekeke jaanong re kopantswe ke sosi a ba sa batle go bone selona a botlogela a batla gore a nna a nne hela ntse a re setse morago jaanong ga a tla go lwala yana ebile go jaanong nako le nako yaneng ene o batla gore a e tla phela maisa ga ke ne ke bua jaaka motho o badileng ke tlhomaganya ke tla boela ka motho na bolelelwa hela ditlhaka ba ke tsene jaanong o na nna hela e le gore o nna re setse morago fela o batla o nna re setse morago a ntse a tshisa madi jaanong ko bofeletsong yana ko bofelo jang ke ga a tshisa ko lapeng e le gore motho ore a nna ka bue diphatlha tsa batho ba bararo ne re thela le batho ba e leng gore ga bayo jaanong ka fa a ka bile ka rona e re nna batlhano mme madi ana nna a isa ka tsela gore yotlhe jaanong nna ke sa itse go tota ene o tshwanetseng morago ene mme gore a rena itse o tshwanetseng morago o na le boemo ba bomma mma go tshedi bathong ga nne re re ausi ga e gore batho botlhe go lemela ka la go lelela ga nne ka re batho botlhe ba ema mo ba reng mmamane monna nne ne ba ka bua neng ka philo tsa letsatsi mme ba bua seo se se mofela ba se touka mosadi o na le lerato a na le kutlwelo botlhoko gore rona re le morago fa ga se boko mo go ene re le mo go ene mo tlhogong le ga ntse a lola a titikololo o dula bona motho o reala mo ditlhabing a ba gopotsa gore batho ba tle go sala ba tsweng ke mang ga gona motho o ka reng a thuntse ba ba gopola gore batho ba tle go sala ba tsweng ke mang o tla ba a theetse ditlhabila tse di mo go ene jaanong la bofelo yana ga a tankisa botlhoko a re ga se tanka batho ba tsamane a re nna ka ga kitse gore batho ba rasopolo wena nyela ka ke batho ba mofuta mang kana batho bana ba bala fela otlhe mapelo mo phateng ke mo phateng mme yanong ga ke se o morafe ono a ga se bokona one o tla sala o teng ke mang ebile bona ene gone mo dipekana ga ke tse gore a ba itse gore pele ngwana ka motshelong ko tala le ke lela hela go tswa tso ka tswa mo go tala ke lela go tswa o se dona le mo sa jole o le rata tota o na se fele bona kana nna ga se tsa yalo ke a o se ka gore go gabo ga ke ntse ka ke ntsana ke mara ka hela ntsa ga ke go re ke bona mo khatsa le go ya mo ya o se ga se ga gore ga se tsa yalo mme ga le na sta ya mo ipitse tsa tsala ya ke tla fela phone to ke tsela batho ba bangwe ba mafelo a mo aga go ra ka re lebogile mme Petwe motsadi Benedict Sabe ka khorasio ba getso ba re emeletse motsadi Benedict Sabe no Tulela moya wa gago Jesu dipelo tsa rona rotlhe tulela moya wa gago tulela moya wa gago tulela moya
Amen. atametsa ka go molomo ba hela ha molomo Ke a le dumedisa. Ke di dumedisa mo maineng a mararo. Leina la ka Rara, Morwa le Moya o Boitshepo. Ke re kagiso e nne le lona. Ke nagano ke ne ke tirwe thata. Le go bua ka ba ka thusa di go tshwara wena mo o bua hela o tswe mo go le go bua ka mme Mkele Magdalene Disenyane. Ke ngwana wa ga mme Kamaro Segopolo le Ramaitiso Segopolo. Letsalo la bone le mejana. Ramaitiso o ne a nyala mosadi Mago Basebi. A tshola Basebi, mosadi wa ba tlhokafala. A tlhokafetse a ba go nyala Kamaro. A tla ka ene Basebi. Kamaro a feta go disa Basebi. Basebi wo a nyalwa kwa Mankgodi. Ke ene mmago that boy Sekang Tswi le Mosamo. Wa go Kamaro a tshola Rankoko go nna le reo o tlhomagana Rankoko na tlhokafala o re ke lebala leina. Go bo go tsholwa Sekhabololo Marta kana Majasi. Mme Majasi ga se leina ke nickname, ga gona ngwana o go teng Jasi. Ke Mama Pini. Mama Pini a tshola Mapini, a tshola Matsholo, Matiri, Sebota, Teu, Tsere, Chima. Re be re ya ko go Marugolokwane mona. Ene ke Mago Khonko, a ke le motlwetse ka Khonko, Nunku, Thomas Sogopolo. Ana a tingela ko sekole na re ke Nunku Nkele. Ya no nga tshola ene Nunku a tshola Sile a tshola Mokai. Re be re ya ko go Ngaise ene na hati na ra tsena sekole ko kgale ko ene le Marugolokwane bo ba thoba ba Johannes Borogo. A ba ya ile a utlwelwa ko bo Robben Island. O tlhokafetse go sena ko mo itseng. Ga bo go tsholwa Ngaise ena Ngaisane ene re utlwala gana e le mosimanyana ba ile ko Ngotswane kwa go swela ko ke metsi. E be go tsholwa Kgapole Maitenke Siamisang le Tiny. Ene le ene o se go tlhokafala ko Zambia. Go bo go tsholwa Mpepe ke ra go Mpho Mokganedi Mpona Kagiso Badedi Kido Maototo Kago le Morichi ba tla ba kanyetsa Richo re re a go ene Nkele ene o tshotsa Matshidiso Bonolo Bobedi Boto. Jaanong bone bo Ramaitiso go ba tsalwa jaana. Ga go tsalwa Rrago bo Dipene ko Totšhane Tsori. Le go no gona le mosadi mo go na nyetswe pele go kwa go bo Maphorego. O re ke le
le tlhomaganyetsa lesika yaka ga le tsamaya o bo gore ene ra maitiso o bo gore kokwe ra dielelo le nne nana le basadi ba le babedi mma dielelo ka ga le mma sebopedi ka ya le bana ba bone o bosike bone ba ntlo eo re be re tsena mo go Sekhuni ne le kgaitsadi a bone ke ena a tsetseng mmajale ga le bona re tsalanye thata le bana ba ga mmajale o godisitswe ke Kamaro e le mogolo a mmaji a se le bonkele ka bo go tshwarwa ra go ra weba jaanong lesika le be le ema go jaanong mmangwane ne le motho yo o tlhaga thata bana botlhe ba bo mogolowe ba bo monnawe le ena ba tlhokomelang jaanong ga re itse ne le ena wa bofelo ebile ke ene o tsamaya bofelo ga re itse gore tla sala le mang a ngwaga go roba le kakaretso re lebogile motsadi ke ratile thulaganyo eo ga ke na go dia nako ba getso malome ka se fela seo batsadi re Frederick Ntaga Motsu ka yatlhe o tlo re buisa ka motlogolo wa gago ka se fela seo ke irile kgantele ka kopa gore re se ka ra itlwetsa go ya ko morago thata because ba batlang ko morago ba felela ba sa itse gore a ditilo di teng ka ntle jang mme ke santse ke kopa jalo gore re ireng jang chorus na le khutshwanyane nyana yo na putoro famo ya Jesu Kristo bareso re fano ka tsatsi la gompieno re ka re bua gore re teketa letsatsi la bohelo le leng bokhutlo ba ga Menkele Modisenyana kana mo botshelong ba setho motho o na le malatsi a le mabedi kana dikgwedi tse pedi tse e leng gore go ipelwa ka one go ipelwa ka tsatsi la tsalo gore o mo amogetse o amogetse mo lefatsheng mme letsatsi le le se ka re ipela ka lone ke la go tsamaya ga motho go tsamaya ga motho re go dira e le tsatsi la dingongorego e le tsatsi le le kgotlhile maikutlo le le goreng bontsi ba rona bo a lela yang betso ke fano ke le malome a Nkele yang potso e ka gonna gore ga ke tole kana le ene yana kana o monnawe wa nna malome yang betso mmago Nkele ke kgaitsadi ya ntate o sala morago mmago Nkele Bonkamaro kana mmago Nkele o tswa ko ra Motsung tlholego ya gagwe jaanong sika la rona le ntse jaana mo lesikeng la rona bogolo yang ke bue ka kwano ke seka ka boela ko morago Kamaro o tsile pele ga Garakhaotu a tsalwa ke
le Mphoto e le hore Mphoto kana Kamaro wang o ne e le hore la ntlha e ne e le mosadi wa ha o yang wa ntlha o yang wa ntlha e le tsala ya Mphoto ba ne ba rile gole go gongwe go go nna mosupegale go e leng ntlo ya ga mosupegale ne e le one ntlo ya ga o jang go go nna masologelo e ne e le ntlo ya ga Mphoto jaanong ile ga a tlhokagala ka ne le ditsala yo Mphoto a tsena mo ntlong ya ga o jang wa ntlha o jang wa ntlha ke ene o na tsala o jang wa bobedi nte kiriana kere lesika le le lomagana teng fa ke sone se e leng gore Richard kana le bo mogolo le bone ke bo malome a bone ke bo malome ka ntlha ya letsalo le le diregetseng gologolo kana gate ga la bane la kgaogana ba gongwe re se re itse ba bangwe ba batswa ba ko morago le kante re tshwantse ra batlela teng fa jaanong ga ke batle go nna moleele ke batla go dira tiro e khutshwane ka ntlha gore pula e teng le rona kgolo ya rona e mo diretseng kwa ke a bona ke go batla go thusiwa jaanong sa ntlha se nka se kopang se ne ke tshwantse gore gongwe ne nka se kopala bohelo ke tla kopa bana ba ganki le botlhe fa go pele ga rona go pele ga moladi botlhe go tswa mo go tshibi hela go tsela kwa go bofelo ke a le kopa tlanka kwano a re se senyeng nako tsa korasinyana le tsibi ya go e khutshwane a ne le ka nna nke ko ka sela se batho ikana ba se tloile number 14 letsatsi ya a le tsebe wa pele tswelela malome ke dilo ba go tse chorus betho ka ga tsamaisong mongwe le mongwe ga a tsamaya go bana ba gagwe kana ntsi ka ga le tshwanetse le supediwe morafe jaanong bana ba ga nke le kiba sa ntlha se ke ka se buang le bone ke ba ba kere kana mma bone o ile ene ne e le le bone e ne e le ena e ba eteletseng pele jaanong batswana ba etle ba re tlhapisologela leraga bodiba bo tšhele o ntse o bolebile go toga gote go diragetse le bona o lwetse a tlhokagala le ntse le bona jaanong jaaka go diragetse sa lona ga se go kgaogana le tshwanetse borrele le ntse le tlapa le ntse le kopana le nna seopo sengwe le tlholana ke sone se se botlhokwa gore le nne batho ba ba nang le kagiso ba popagano jaaka le utlwe go temma lona na a rata batho a utlwa nnang jalo lotlhe le tlholane le se ka la gaisiwa ke makula ka la makula ga yo mongwe ka re wa humanega o mongwe o tsholetsa o mongwe yo mongwe ga a sa bala yo mongwe o thusa o mongwe ga a mo tshege ya le rona le se ka la tshegana ga o mongwe a sena ga a ile ka bongwe ya lo thusana nnang seopo sengwe tlholang
ba ha lona ba sikala ha lona ba sikala ha ma lona bona segopolo botlhe hela ka lesika le nna le ntlhole jaanong ka rialo ba gaetsho tota se se botlhokwa ke gona go ba itse ba ka ema ga itse motho wa ntlhako mathiso o ka o sile ba ka gona go morago thata ba o beluka wala ke a butsa ka ba ngwe ka ha ke ba itse ba boraro ke motho le ya ba bone ke ke a leboga mme tsamayang tsang dipilo tsa gone le utlwa gore sika la lona le tsamaya so se se importante ga se madi ebile ga se maemo so se se re kgaogantseng ke maemo le madi gore motho ga a tsoga sena madi e kete ena anong wa ilwa jaana ga re a tshwanela go laolwa ke itsholelo e mo kgwatlheng ga kgwatlha e sena sepe se mo tshege mo thuse a ke rotle mo morene re tshwanetse ra thusana mme re tshwanetse ra ira hela jalo nte ke seka ka leta ke na le ditšhete kana nna ke na le assistant ke ile gore ke nne le assistant hela ka le kwana goromenteng mošang a dire di-assistant nya phutego ya modimo rangwane o buile mafoko a bonotseletse otlhe ga gona sepe se nka se buang ne re dira go tlhomaganya gore bana ba ga Mamokakamari le segopolo ba tsamaya magana ba tlhomagana yang jaanong go setse go builwe ka gone o tlhalositse ka lobaka lo lo leng ke a leboga phutego ya modimo ke lebogile thata malome tsamaiso e la ntlha ga ke e bona ke bone ke na le barolong ke bereka le bone e re ga ba boloka ba go supiwa bana ke goletse go le mo gara motswa mo ke la ntlha ke e bona malome o e dira mo go nna ile ke bona barolong ba e dira ka bona gore mo ke thulaganyo e siameng and I just wish nka influencer ba ga Malete gore thulaganyo ya go kgalemela bana kante go laela bana mo seemong se ke malome ke thulaganyo re tshwanetse go akanya gore a re ka se ka ra e kopa ga ke re kopile tse dingwe ile yone ena a re akanyeng go e kopa e botlhokwa ka gore o tla gakologela ga a leng teng gore kana malome nna a re nako a re boloka motsadi wane halleluja ka tsamaiso yo batsadi ke batla re ye go Matsale Mosedi Pheko ke ikopile gore re opele bagetso o ka re re gamaregile ga ke bala dikolo tse go tile celebrating life of ga ke tse gore re gamaregelang ke kopa a very powerful chorus of song e re opelang rotlhe re tsentse maatla mo teng re emeletsa Matsale re gopola nako ye nne re montsha ya go Matsale a re opeleng jalo batsadi ka se fela seo ke kopa ropeleng ba rotlhe Peter Pheko Samaya ka kwa motsadi wa
Thank you very much, and le tsantsa botshelo jaanong ga ke re pika le tsantsa botshelo le moruti ka ke ne ke kopile matsale mme ga ke mmone ga ke itse gore o tshwere ke ga ka tla nkgore ka ja sere go busetse go botlhokwa mme ga go ntse jalo ke tla bo ke biditse moemedi wa bana ba babedi ke go simolola ka Ausby ke bo ke tsena go Ausby o mongwe gape ka khorasio Morena ya tumelo, morena ya tumelo, morena ya tumelo, tumelo ya niti. Morena ya tumelo, morena ya tumelo, morena ya tumelo, tumelo ya niti. Tangisa ele odimo, tangisa ele odimo, tangisa ele odimo, tumelo ya niti. Alina la modimo le baka. Amen. Go setse go dumedisitswe batsadi. Ke rata go tsaya sebaka se ke lemoge magosi otlhe a fano, ke lemoge baruti borra le bomma ke a le lemoga mo mosong wa tsatsi le gompieno ebile ke lebogela ke monokeng ya lona jaaka fa malome a setse a boletse re tsile fano go tla go celebrate botshelo jaaka mma rona re a keteka ga re mo kutlo botlhokong gonne o tshetse botshelo ba gagwe o dirile tiro ya gagwe o e weditse jaanong re fano hela go tla go mora re tsamaya sentle mma. Yes, I stand here before you with a very heavy heart to say goodbye to the most incredible woman that I've ever known, my mother. She was not just a mother to me, she was my best friend. She was my teacher and my support. Anytime that I needed her, she was always there for me. She gave me all the support that I needed, no matter where I was. She always made sure that she arrived. No matter what time she had that I had a situation, she made sure that if she had it at night, early in the morning when I woke up, she would be there. If it was in the afternoon, before I slept, she would be there. I spent most of my life around most of the villages in our country. Leanne, she was working in different places. But no matter where she was, auko maung, auko gumari, aukai, how mata. Ibi da gape bogologolo go sena di phone. Mme fela motsotso wa utlwang ka one go sena transport wa goroga ke gakologela nako nngwe ke lwala ke roba ditse ko marini go na nna mora motso mo na bo ena bereka mora motso mme go a sena koloi di ba sena go ene di felela ka bo 6 bo 7 go sena di ba tsaya ka go pego di le dintsi di ala na go tsoso le tla bere ka 7 a ba tsila di go ntlhola go spateng go tswebe nna gore wa go bua ka eng mo lefifi mo dipule mo serame go ne go sa kgathalesege gore se mo sentse jang ene na iponatsa nako le nako ke be ke bolela gore she was my greatest teacher. Ga ke tsena go primary, she was a teacher. Me na ruta ko New Luku ko lo batse jaaka mo a boletse maabane nna ne ke tsana sekolo go Francis Town, ne ke nna go Francis Town le my paternal grandmother. Ke ne ke palelwa ke dipalo a ka rutwa dipalo ke tshara ona nthupi ke rutile dipalo ke my mother bogolo jang nako ke ne ke sa itse go subtracta nako ga go te di hour tse kana go a go di hour e mo dira jang ga ne ke sa tlhaloganye ke ena a nthusitseng ebile I am a teacher today because of her, because she helped me.
maabane go builwe thata ka lorato la ga Magdalene ga le lekana jaana ga se sepe mo go lona o ka le suna lotlhe o ka le haka lotlhe ebile ga o ka seka wa mosuna o ka seka wa mahaga utlwa botlhoko a re wa mme fela ga go kgathalesego gore a wa go itse kampo ga go itse should hug you should kiss you ebile ke motho o ke ratang bananyana gantsi di ka le bana ba bantsi mme o yana kere ba iseng ba lesikalane mme they are her children ga gore ga a tsena ga di tsena ga le bone wa ba ntseya a se tlhele nna bo ngwanake e nna bana ba gagwe bana ba bantsi fa today to come and say bye bye mama because of her, to say come and say bye bye Granny because of me kana any one of us ga a ka re o tla le motho a ba re tota wena ke ngotsa mao go ga batho ba ntsisa mo lapeng go tla be go tontsisetsa le go duka ra ntsisetsa not her ha la ha tsena ha o tla ba re tla o ntshwi tla o ha ke nna ga ke dumedisiwe jalo wa mo tshwara wa mo haga go tswa go tsetse motho a se tlholele wa gago ke wa gagwe Magdalene ke motho o ileng gore lerato la gagwe kana bopelo nomi ba gagwe a di tsore bontse jang ga go kgathalesego gore a ene o na le sepe ga ka go bona ile gore wena o na le botlhoki wa go nela whatever she had nako ngwe ha ntse a lwala gona ga tla mme o mongwe ebile nna se tsore wa lwala ke wa mme wa letsola Simbaka ha tla ha ba rutlo go tlhala Granny mongwe le mongwe mmitsa Granny a ba rutlo go tlhala Granny be ke mara ke re Granny wa lwala oh shame aba simola ntlotlela hey I always came here Granny would take something and give to me if I don't have money and I need to go somewhere she give me some money wow ke nne ka mo itse ke simola go itse mmeo hela ka gore na tsile ha tsile go mo tlhola a ba mpolela ena a lwala from there ke motsa ke misa go ena a go mmona a ba mo rapelela ba nna re Granny o tla fola le rona ne re na le solofelo ya gore Granny o tla fola Granny jaaka re tletse go mmitsa le nna ke mmitsa Granny ntse le mama was the glue that kept the family together ga go kgathalesego gore o mo kgopisitse go le kana ka eng kana ga wa mmuisa sentle go le kana ka eng e seng ene ga keep grudge ebile ga itse jalo ebile ga rotloetse ope wa bana ba gago gore ba ka tshwara motho ka pelo kana ba utlwa botlhoko gore motho ga tsa mo sentle kana ga tsa ene sentle no ntwa ya gagwe ke ntwa ya gagwe ntwa ya me ke ntwa ya me e se ka re motho a kgopisitse ene wena botla go ipela molato e seng wa gago ke motho o eleng gore o rata kagiso ka nako tsotlhe go sa kgathalesego gore o mo rileng kana ga o rileng a o mmuisitse sentle kana ga o mmuisa sentle o tla nna tswelela go khisa o tla nna tswelela go haga ebile ga ka ke a batla gore o bo bua gore se mamang ga go direle sentle kana se mamang ga go buise sentle bogologolo ga santse re le banyana le bobedi mme na roka ebile a loga o re rutile go roka ga ra ruta ko sekolong ka re bogologolo ne go na le network le bo meeting no le ga le manual work rona ga ra ruta ko sekolong ke ena re ithutetse mo lapeng re ka tswa re sa itse go loga le go roka but she gave us that skill ne a re tlala diulu tse ne di sala ha re rokela a re logela DJs a batla re tsa ditlhokwa tsa lefelo a ba re ruta go loga ka tsone re na le skill sa go loga na le bobedi because she is the one who taught us that le go roka ebile ga go roka gone na le pelo botlhoko gore ga gona ope wa rona o rokang mme ga itse gore bana ba rona ba tla sala ba rokelwa ke mang a na tsamaile dilo tsana di bua bogolo gola santse itekanetse senga se tsa lwala yana ga ke itse gore bana ba lona ba tla rokelwa ke mang ga ke tsamaile ga le gana go roka yana ebile bobedi kila ba go reka machine go mo khotsofatsa gore ba nne ba roke mmogo nna re rokela mesisi ga ne se gantsi re ka rekelwa mesisi ko dishopong mme ne re nna re kgabilela re le bandi because ene o na roka a re rokela she was a very hard worker a gona motho wa rona ya ka re le kana o berekang ja ka ene rona re ga ise bile na tlhola re go ba re bolela gore re tswa mo di ngwageng tsa gago tsa bogodi yana a sena go retire bona a nna a farmer bolemi morui bona a lema
o tla ba ikgatlhantsa re di tshwakga re palelwa ko go tlhagola tsamaya go tlhagola a roba botho ba maketa dilo tsa gago tsa di robileng go sa kgathaletse gore o robile dilo di le kana ka eng ditsala tsa gago tsotlhe na ne ka gore o ba nela a part of what she has harvested ditsala tsa gago tsotlhe di ne di itse gore o lema bo borolong mme o na le bana ba ditshwakga ba ba palelang ke temong le diruo ebile bošenyana hela yana o kile a bolelela mongwe wa bana ba gago gore ene o fodile ebile wa go lema a sena go lema o tla ba rekisa ntšhwe mo gara motswa kana re gakgamala o a go lema wena ga ba omana ba omanya gore e le gore ke maarileng le bolelele batho ba gore nna ke rile ke a go lema e nngwe ya botlhokwa ke gore Magdalene was a devoted Christian mokreste ebile na rata kereke ya gagwe catholic o na rata go nkgoba thata gore ene ga se ka tlogele kereke ya mmago a mo irutileng jaanong nna ke tsamaile ke tsana dikereke tse ke di tsenang mme ga a le mo ditlhabing a gateletse o na a bitsa nna gore ke mo rapelela na sa ditse botho a tsena le ene Roma ke nna ne ke mo rapelela ke ne le nna mo rapeledi na le kao le kano ke rena ba ne re rapelela Magdalene ha le mo ditlhabing ke rata go tsaya sebaka se gore re se ka ra lebala tsotlhe tse di molemo tsa re diretseng tsone rotlhe lesika la ora segopolo lesika la ora modisenyane Magdalene o ka tswa a tsamaile mme o tla tswelela a tshela mo dipelong tsa rona a re se ka ra lebala nako e kile ra nna le yone e fane a na re tshegisa ka yone ke motho o fane mme ga go motlatsa gore o bogale mme mo go bokano na se bogale kano was best friend ya gago go ka o manya kano a sa ira sentle wena gore wa makgalemela go mmiletsa ko sephiring a banna mohaga mosuna ntse a re ba go tshwenya my husband ka nona bidiwa husband ya go ba go tshwenya ngwana o ska utlwa botlhoko a utlwa a ba tsena ikhurumetsa le ena mo khurumetsa gore a mo didimatsa re se ka ra bona gore wa mo didimatsa le ha re le mo botlhokong re itse gore nna le mo botlhokong bo le kana ka eng a re tsweleleng ka go nna re mo gakologela ka molemo ba kileng a re go direla mme ke fetsa ka gore Magdalene o tlhabane ntwa e molemo o taborile lebelo la gagwe jaanong le rona a re ipaakanyetseng go tla ga morena Jesu Kriste gore ena o robetse tiro ya gagwe o e dirile o e weditse a wena o ipaakanyeditse go kopana le mmupi wa gago Baebele re bolela gore lenaka le tla galabetlega baswi ba ba swetseng mo moreneng ba tla tsoga mme rona ba re santse re tshidile re tla tsholediwa re be re kopana le bone le morena Jesu mo marung are you ready for that a o ipaakanyeditse go tla ga Jesu mokaoleng ke nako ya gore o ipaakanye gonne mo nakong e seng kana ka e seng kae morena Jesu o tla boa gape ke a leboga fa tsamile ka sone yanong Kaya mma kona se ho batsadi kaya tla botho Jesu morena wa ka Jesu morena wa ka Jesu morena wa ka ke mo tseleng ke eta Jesu morena wa ka Jesu morena wa ka Jesu morena wa ka ke mo tseleng ke eta ke utlwile pitso ya gago ke utlwile pitso ya gago ke mo tseleng
pitso ya gago, ke utlwile pitso ya gago, ke utlwile pitso ya gago, ke mo tseleng ke etla. Mararao tlhapano di kokobeditse baruti batsadi ka go tlhatlhologana ga maemo a lona ke a dumedisa. Hello mama, in your deep sleep. That's how I greeted her every morning. I'll say hello mama. Abare, yes my girl. Hale mo muding ha se sa lwana. Ha sa katelwa thata. O tla bo tla wa nsuna ga wa ngaka. Ke be ke mosuna ke mohaga. Ha go ngwana go e chaile ka ne ke phakela kwano. Ke a moshopa. Ke mo rakela mama na go e chaile. O tla ba ngala le ba go. O gana go mosuna. Mme be re ke laela pele ke tsamaya ke mo pehaga. Ke be ke mosuna mo phakela. Bonolo ke bona gore go re leditse gotlhe ga ke tswere ke a go bua eng ka mama. I'm the last born. Me ya ka last born. Ke dumela gore lorato la ga mama le feletse lotlhe mo go nna. Le bone ne ba itse ne ba tle ba re ba jala sa kere iphoboge. Te be re tshega re ba tshega kere kana nna ke a gola ka dipaka tsa lona. Ka re ba itse thata botlhe ka boraro. Ma go botona le lorato thata le le feteletseng ke ntse le ene a dikologa Botswana botlhe ka tiro a tsamaya le nna gongwe le gongwe mora motswa ka go gongweng ka gore kgela gante go tle tona o na bidwa mma go tshidi mme go tle kwa berekileng teng ke mma go botho le ba itse nna ka re ba batona ne ba se ba bereka ba le ko ba tlahela ka di-holiday ha ba kgabotse yaanong nna ne ke nna le ene full time o tsamaile le nna tota gongwe le gongwe so se sa ira gore re atamelane thata re nne ditsala se ka tlhola nna mama ano e nna tsalane ke dumela gore ke kgaogane go robala le mama ga ke nyalwa sengwe se e le gore ne ke ipotsa ra ke tla se kgona ke sena go nyalwa ne re mestambo a tsile ke tlabe ke mora ke re ke tlabe ke nyelela ke ya ko rumong ya ga mama ke itisa kgantela re tsamaya o tla mpolaisa batho kana re tsere dikgomo tsa batho go morago be ke nna gradually be ke kgona go tlwaela gore ke nyetswe bana le bona ga ba ke setse ke nna le bana ba nkentsha yaanong ka ba ka heleletsa ke itlhoba ga e le gore loratso e ka re lepota ko go bone thata mama na a sa rate rona fela na rata family ya gagwe ga ke tla ka batho a rata ditsala tsa me kgantele ya ka bonolo a setsa bule wa batsa ba tletse gone from different places gotlhe ko ke berekileng teng ne re ga ke tla ka motho o heleletsa a tlwaelana le motho a ba tlwaelana le batsadi ba bone e be re nna family nna mpolelelang thare mo botshelong o tsamaye o itirela masika ngwanaka ke sone se re letse re bona bo mama ba bangwe ba ba letseng ba bua fa ba tswa different places o mongwe o tswa ka kono o mongwe ko north mme re na le ba ko north west ke ithutile go pagama 20 ko Tubu gaufi le Gumara mama nna ko Gumara re na le family gone ko gore gongwe le gongwe go nna tsamaya teng na itirela family ko kanye re na le family moshudi le letse le mona a bua mme a se bone fela ko Modipane all over Botswana mme ga re tlwaelane gore ga a tlwaelane le batsadi hela o tlwaelana le re tlwaelana le bana e le family be re nna family le ba bangwe ba se roe ba tla gone tota hela ko re program o tshwantse anong o bokotse ne re ka nna bo 5 days go bua ka mama na rata family ya gago thata hela ka le utlwile mo ke a bua ga se tsa le ko tlase o tla ba bua ka bona re ke ipotsa gore ba go sala ba fitlha ke madi sa tlhole ke na le thata hei a mme tota ba tla bona sephuto ke re mama a go ikete pele ka dilo tse wa lwala ene go itse go e gope re boelela bokamoso ne ke leta ke belaela gore ntlhe nngwe le emotional ne go mo draina mme ebile ga o bua le ene e ka re wa mogakatsa ga ke tsena mo bopelotlhomogeng
na le motho o pelo tlhomoge monne o ka tlhomoga pelo le wena mo lebeletse mme se gore o na le sepe sa a nang naso o tla ba tsaya legela 100 pula a gago a bofelo a mofa mongwe especially ka rekete ke bone different people le batla young couples young men young women go tla bo bona ntse le bone for stupid ga itse gore o bua dingwe tse a sa batleng o di itse di-confidential ga go bitse mme ke motho o nna a rata go nna tsare ka kwa motho go bona semangwane ga a tswa go tla bo bona a ya ko bekeng a senka ba a phutetse letsogo a ba ntsha no mo fa madi na na le mathatanyana o se go ka gana bokana go ba no iso a ga ka romphe tla go bona kgwedi fela go ra bona re a ba re motho le na ka thusa ka kana la bothale tlhaloganye o na rata go ntlatela ka ga ba tsidileng ka te gore kana no go le bokete pele yaanong wena ga gongwe o ka se go tlhaloganye dilo tse dingwe gore batho ba bangwe ba kgona go nna mo boketeng yaanong a dumela gore o ka breaka 2 seconds gongwe le gongwe ga gongwe moraro ga o ke ka kgona mathata a batho botlhe o tla ba re ga ke go itse ntse yana a insista gore re thuse motho yaanong ne re heleletsa ga gongwe re morarong ya nne tswalela be re heleletsa e le gore o thusa batho ba bantsi le rona re mo thusa jaaka maesista a setse a buile le nna ke motho o ke ratang go fitlha bana ke dumela re ke tsene mo go ene re tla ka bana ka di-weekend ba sa ba itseng ke se family re fila gore ba tlhoka thuso ya rona fa ba haga ba sina ba tsenaga ga gongwe ga motho o le a tsamaile a sa tla le wena go botsa kante motho o le ngwana o le o kae o ka mpantsha ngwana anong ga a sa tlhola tla ke re nya o rile ga a tle weekende jaanong ne e le motho o ntseng jalo mama na nthuta go kgweetsa ke sa le mmatlana a ntha re ke batla go go traina ka nnete e rile ga ke le 21 be ke setse ke tsere license a ntira driver a gagwe re a gongwe le go mo mmogo jaaka le letse le utlwa go tele dinsu ko borastenburg ne re tsamaya mmogo ko mosu re tsamaya mmogo ne re seke re kgaogana na a kgona go mpitsa ga gongwe ke ile mangwe re tla mma go na le leso kwa le kwa ka weekend ke pagame di ba seketle gore ke tsamaele ene ke mokgweetsi mme se go palelwa ke go ikgweetsa e le gore hela ke mo keep company so go mo ga re ira gore re nne very close a nthuta go change dithaere na gore hela I was a last born mme ha ke dumele gore ne ke le last born ke te ke ba re ke re kana ke nna o ke motona mo go lona so I'm the first born a re change maemo mme bile le magokwa o tsamaya a itse o nang kopa gore tlhamba ke kopa gore wa apare sa apara ka mora ke ra wa bomma ka tsa wena ga wa apare sa apara mme nna wa re ke sa apara a re ya se dire ka ke batlang ka te tota na ele di mme go tsamaya ana ke mo tsile tshologelo ya gore tla re ga ke tshela 50 ke le mme wa ga mareng ruta bona la re nna ne ke di tsaya mme na dumela gore nna ke sa mo tlontlolola bona ba mo tlontlolotse ba dule mo kerekeng ke nna hela ne ka sala le ene mo rona yaanong ke re lorato la gagwe le go rogile le go bomatsane e na re ke nyalwanta a ntha re botho o rate batho ba ko ya diteng nna ke ratile matsale ka ba ka kgaogana le ene ka lorato ka go tlhoka lesego bo matsala go ba nna ko Francistown mme ba teng gone ga gore ke ba banyenyane e nonne o kwa dilong o ke di-sister ga a tsoga ka re itse gore re nna re sa tsoga ke go paleme ka dinao bo ra mo disenyana ke bone ba kgaitsadi a rona ke bone ba setseng ke bo monna wa rrago bo ba letse ba goroga maabane ba nna ko Francistown yaka ne re utlwa my-sister bone ba batona ba goletse teng koo le ba nna koo lorato la gagwe ne re tsamaya dinso ga santse a le mo botshelong a re ba ruta ga go na le sengwe ba latotse ra rwalega rotlhe ra tsamaya ra Francistown ke sone hela se e rileng hela ga didimala be re ba bolelela gore mma malome a rona o didimetse yaanong ka batsadi ba ile ke bone bo matsane lorato la gagwe la bo a le goroga gape ko ke nyetsweng teng ko mangong ke na re ke nyalwa nthare motho o rata bo matsana